Añárar muúmor zindigi sokól banaibólla ekkán ítara zoruri zimmadari adai goré. Hotá buzón táikke? Añárar muúmikká zindigir sokól banaibólla añárar ustad ókkole edde añárar bafmaye ekkán zoruri zimmadari adai goré. Motolob kya hai? Sokól hondilla gorí bana de, añárar sokól nái de. Bafmattú sokól bana foredde. Há? Añárar sokól, añárar mar feçottú loi aiccí de no ni, abbar ustadottú, mattú, bafottú, ítarattú sokól ká bana fore. Há, adab ahlak bana de. Motolob, fuañijja sino né? Góra bana de ín. Góra de ekkán meçir góra engori bana de. Há? Motka, góra, siyu, gozi, há, hotti, dhum fiçar foin. Há? Mazdu ede atto, atto hode, falla atai hode na, atto hode. Thík asé né? Ín bana de hodún fuañijja asé. Ítara hodún meçi, meçi loibo. Norom meçi ínor mazé faní diyóre abbar ínore dhoilte dhoilte baçi félaibo. Baçiyóre ín góra banaibó. Góra banailé, góra íba zodi behañ ó banaibar cót, eddur mazé zodi íba dóro ói zagói furat di féle, íbar zindigi bór uzu gorá no zaibo, ze behañ táki zaibo. Na, ítara zodi íba góra no banai, ar kessú banaito. Na, ítara meçi norom tákite zendilla sokól ola jinis banaibo, íba zindigi bór zetodin no báñge etodin íba endilla jinis tákibo de. Hotá buzón táikke né? Etolla ítara shape bana de. Yá, yá, añáráre gura táite añárar bafmaye edde añárar ustad ókkole zendilla sokól banai dibo, añára zindigi bór endilla gorí solibo. And helping us. Yar bade añáráre modot goré. Become, boni aibólla. Good human beings, bála uggwá insán bonibólla. Human beings ka matlab hota hai insán. Human being ka matlab insán, bála uggwá insán bonibólla añáráre modot goré. Our parents are, añárar bafma hoóde iín. Our first teacher, añárar foóila cúrur ustad. Tuáñra bafmare ustad mano né? Bafmare ustad mano? No mano, holla honikka? Há? Bafmare ustad mano né? Añárar zindigir zediggín ham asé, zediggín añára cíkki, beggín añárar bafmattú cíkki de, ustadottú cíkki de noó. Ustadottú cúdu ABCD, alif ba cíkki. Íin ottú bafmaye cíkai diyé, zone zane. Borabor? Há? Cúdu añára ABCD zana loire, alif ba zana loire, eçé soli faijjí etodin, eto dóri faijjí. Íin cúdu motto hotte modorasot kitabot aile no laiggé de. Yar bade ar zedin añára ham gorí, añára cíkki, hána há cíkki. Hé na, tui zodi gura táite óile zodi tore zodi hána há cíka no zaito, tore ehón bát ek fat aní dile ekkuare cíñçiyore, há? Mone goró ibá etor óiye, thík asé? Honódin ibá bát dóriyore no há, áte. Maye futtí de sami loile hábai diye. Aijja hoódde añáttu thaim nai, tui aijja áte dóri hábi de. En hoi zodi botton ekkán muúntu aní de, aga gura cíñçiyore kuraye, hé na? Adár háibar no goríbo? Goríbo na? Iska motolob gura táite óile añáráre hána há lóti cúru gorí baáre zaita foijjonto za, nomás fora, zediggín ham asé, añára zediggín cíkki, zediggín zani, ín beggín añárar maye de bafe cíkai de né noó? Etolla hoódde ki, our parents are our first teachers. Añárar bafma hoóde ín añárar foóila cúrur ustad. Borabor? Há? Etolla jamaat alai hoóde ki, maar kul hoóde yián foóila cúrur mottob. Nohó? Maar kul hoóde yián? Borabor. Baade ki hoór? They love us. वो लोग हमको प्यार करता है। Forór né no forór? Care for us. हमारे को खिदमत करता है। And teach us. हमको सिखाता है। The fundamental value of life. Value का मतलब कीमत, है ना? Life का मतलब जिंदगी, fundamental का मतलब बहुत ज़रूरी। Fundamental का मतलब बहुत ज़रूरी, beci zoruri zindigir kimot ólore hone cíke añáráre? Bafmaye cíka de, foittó mone hoór falla, honikka tawajju no de. They work hard. वो लोग मेहनत करता है। And provide us. हमको देता है। And make. बनाता है। Numerous. बहुत सारे। Sacrifices. कुर्बानियाँ। For our well-being. हमारे भलाई के लिए। Añárar balailla bóli, añárar bafma óle añáralla beca beci mehénnot goré, añáráttu ziín zorurot foré ín de, ar beca beci kurbani ókkol goré. Hotá buzá háiye? Hé? Yían hoibo niki? Hotá buzá háiye nai? Hé. Respecting our parents means, añárar bafmare izzot gorár maáni óilde, listening to them, ítarar hotá fúnon, helping them, ítarare modot gorón, ítaralla nakzara no maron, and showing them love, ítarare muhábbot gorón, and gratitude, ítarar meherbanire kodor gorón. Every day. Fottí din. Maze maze bafmar loi hoijja no bazon thiañ no dile. Ena? Ziyán lager yían no faile motor, yá tobe goittó mone hoó de goittó hoile motor, hoijja cúru. हाँ? ऐसा नहीं करना कभी भी। है ना? वो लोग हमारे लिए बहुत मेहनत करता है। Yar baade, teachers are our second parents. Ba, ustad hoó de ín añárar dui lomboror bafma. Foila ki hoiye? Bafma hoó de ín añárar foila cúrur ustad. Yá hoó de ustad hoó de ín añárar dui lomboror bafma. They impart knowledge. Ítara añáráre malumat ókkol de. Talim ókkol de, hoó de na? And wisdom. हमको अकलमंदी देता है। Guiding us. Guiding us. हमको रास्ता बतलाता है। On the right path. सही रास्ता पर। सही रास्ता पर चलने के लिए हमको रास्ता कौन बतलाता है? उस्ताद भी बताता है। They help us. वो लोग हमको मदद करता है। Understand, समझने के लिए। The world, दुनिया को। Better, अच्छा तरीका से। And prepare us, हमको तैयार करता है। For life challenges, जिंदगी के मुश्किलात को सामना करने के लिए। Matlab, añárar ustad ókkole añáráre toiyar goré, ziín loi añára duniyair mazé aiyé de muúntu dhoóñr dhoóñr muckilat ókkol asé, íinoré samna gorí fari. Hé na? Dhoóñr dhoóñr muckilat ókkol asé de mani, añára zodi elóm no zanitam, hoijja ókkol, ene añára zodi elóm no zanitam, mati no zanitam, yáto Hindi hotá no buzitam, añára Bormattú eçé aiyóre táki no faitam añára. Beggún añáráre Borma ziyólot dháli di felaito. Kiyá ítarar hotá buzá no zanir. है ना? हमको अल्लाह ने वो माद्दा दिया, हमको थोड़ा बहुत हिंदी बोलना आ रहा है, है ना? इसलिए हम इधर आके रह पा रहे हैं। Etolla añáráre, añárar ustad ókkole zodi añáráre tura mura elóm ókkol no cíkaito, añára eçé aiyóre zindigi gorí no faitam, ói masala. Showing respect, इज्जत करना। To our teachers, हमारे उस्ताद कराम को। Means, उसका मतलब होता है। Paying attention. उनको ध्यान देना. Ítarar diyan don. In class. Class or mazé. Pay attention का मतलब क्या है? Diyan don. Train station or mazé tuáñra honodin fúinno né, kiring kiring duwá tin abas de de. Yar bade ki hoó? Dear passengers, your kind attention, please. Ei, abas dile fúni sai. Na? Attention का मतलब diyan diyan hoó de, foila cúrur mazé. Thík asé? Kelasor mazé ítarar hotáre fúnon. Mane, entu sáre fonná fora, tícare fonná fora, zar goppite no maron, en hoddé. Completing our homework. हमारे homework को अदा करना। And being polite. एहतराम करना, नरमी इख्तियार करना। And kind. रहमत के साथ पेश आना। To them. उन लोगों को। Tícar ókkol loiyóre norom goríyore maton. Borabor? Respecting our parents. Añárar bafma ólore izzot goron. And teachers. Teachers ókkolore izzot goron. Bring blessing. Bring mani lata hai. Bring mani? Há. Blessing. Allar rahámot. Blessing ka matlab? Bokcíc, Allar bokcíc. Matlab Allar rahámot. Bafma de ustad ólor izzot goille Allaye rahámot gore añárare. And help us. Añárare modot gore. Grow. Dhoóñr óibolla. Ki óibolla? Ei hísabe bafmar izzot no goille, ustador izzot no goille, gura tái zagói de fuain. Há? Há? Aisa nahi. Into responsible. Zimmadarir dhoóñr bana de. Kiyór dhoóñr bana de? Há? Zimmadarir dhoóñr bana. Yar bade, and respectful. Izzotdar bana. Beci dhoóñr kimoti hotá no? Yattór kimoti hotá. Ustadore, bafmare tui kodor goribi, izzot goribi. Allaye tore rahámot goribo, ziyánor zoriya tui zimmadari ola manúic boni faribi. Ki manúic boni faribi? Yar bade izzotdar boni faribi. Duniyar mazé tui bout tor dhoilla manúic bout dekibi. Ziín ódde tor dhoilla duwa souk, nak, han, gal, matá, át, theng, beggín asé tor dhoilla borabor. Ere kessú bec kom nai. Lekin hodún manúic rastar hañsar mazé fori táikke nicá hái. Mane manúic zaibo cómot ítara lati mare, train station mazé beci lob fabi. Ar kessú mosjidor hañsa hañsa theng sára át sára lob fabi, madala loi goijjat de, leng lob fabi. Há na? Ar kessú manúic duk gorer, mehénnot gorer, endilla lob fabi. Ar kessú manúic, há? Ki gore? Bolo. Magedde endilla lob fabi, horom magedde hoó lagi. No, isse pele bolo. Ar kessú manúic ofisor mazé theng lari lari boi táikke de endilla lob fabi. No fabi? Íte uggúa sain dile 3 lak tiañ zar. Há na? Ek mace íte 100 lak tiañ hamai. Borabor? Ar kessú manúic elómdar lob fabi. Ar kessú manúic beelomi lob fabi. Kessú manúic ziíne hóraf ham gore de lob fabi. Ar kessú manúic ziíne bála ham gore de lob fabi. Borabor? Izzotdar, beizzotdar. Há na? Ar uggúa manúic ítar zindigir mazé edin ham goijjé de, uggúa maincé 5000 bosór ham goillé edin ham torki gorí no fare. Borabor? ये सब कैसा होता है? Parent और उस्ताद के दुआ की वजह से। अगर तुम्हारे मम्मी ने या तुम्हारे पप्पा ने तुम्हारे के लिए दुआ कर दिया, अल्लाह मेरे बेटी को 500 साल हयात दिया। Ho bosór? 500 bosór hayat den hoi félaiye. तो क्या होगा? वो कबूल हो गया। तो tui 500 bosór zinda tákibi de né? वो ऐसा नहीं है। Lekin uggúa maincé 500 bosóror bútore zedin ham gorí fare, há na? Tui 30 bosór, 60 bosór, 80 bosóror mazé tor ham óibo. Tor ki gorí faribi? برابر؟ اس لیے پیرنٹ کو عزت کرنا اور ٹیچرز کو احترام کرنا سب سے بڑا ذمہ داری کا چیز ہے ہمارے لیے، ہے نا؟ Yián bazar honor asé na, tui izzotdar bonibálla, zimmadar wala manúic bonibálla. Ar kessú manúicoré tui ekkán zimmadari diyós gura mikká. Duwa fuañ sóolibálla. Ki manúic íba iye fuañ dun addo sóoli no zane. Thík asé? Ar kessú maincé duniyai kuwa dectía sóoli féle. No sóler? Hé, Indiyaré hókumot no gorér maincé ekzone? Hé? Barabar? To duniyaré hókumot gorí zan dile nila manúic ókkol asé. Nai? Asé. Ín beggín kiyór zoriya? Baf mar duar zoriya. Atikka tán no fai, hono baf maye hono fuaindólla dua gorí di félaiye. E thaimor mazé ziyán dua goijjé yián kobul óiye. Hétolla baf mar dua fuaindór hókkor mazé رد نہیں ہوتا۔ Barabar? Hé? Endilla. Atikka tán no faiyóre tor baf maye tolla boddua gorí félaiye. Na? Guccá gorí. E thaimor mazé tui ekkore hótom. Mai bula nabi. Hétolla beci huciyar táka foribó na? Hétolla hotá yián beci zoruri. Añára baf mare de ustad ólore kodor goríle Allaye añárare rahámot goríbo. Añárar zimmadari ar izzotor mazé grow óiyum, dhoóñr óiyum. Barabar? Let's always remember. Añára ekkán hotá hámica monot rakí. To appreciate. Appreciate کا مطلب شکر گزار یا احترام کرنا۔ Their efforts. Ítarar mehénnotore. Ítarar mehénnotore añára hámica cúkur guzar gorí. And show them. Ítarare dahái. The respect. O izzot. They truly deserve. Ziínore hámaka ítara deserve goré. Ze izzotor ítara hámaka layek óiye, endilla izzotor dore ehteram añára ítarare